Iyaro wettukku magguru agaga. Temmaka ko sikola agagae, tamaka ko sikola agamae. Aga tosi uadapi koro, itu neraka. Di sikola agaga neraca ya gurui, sikola agama neraka ya gurui. Magai, nasaba iyaro tauwe ko mello suruga, nole sena neraka. Ko degaga keseimbangan, terjerumuski. Jadi kalau neraca, butuh seimbang, harus seimbang. Kalau neraka, perlu keseimbangan. Jadi namanya ibahas pada malam hari ini. Puraki magguru agaga agama. Jero agaga parellu, agama liwa parelluna. Iya ko agaga matoro agamata, jangan harap kita baik. Jangan harap kita selamat. Jangan harap perekonomian bagus. Jangan harap keamanan bagus. Ko iyaro agaga mi matoroki agamae. Tetapi kalau agama matoro agagae, yakin li pasti bagus, selamaki. Pasti makanja perekonomiangnge, makanja bisnis, makanja situasi keamanan dan lain-lain, pasti makanja. Silaturahmi makanja. Persaudaraan kita bisa meningkat. Ko agama memang matoro agagae. Naiya mega makkuke agaga matoro agamae, kacau. Kita kadang kongka agaga memang matoro agamae, masalah. Pasti masalah. Pasti muncul masalah. Makanya itu, saya bersyukur program tasbih ini, dia bawa agama untuk menyelesaikan masalah. Karena cuma agama hanya mendapatkan, kita bisa mendapatkan kebenaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah maghrib yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiko agama matoro agagae, iyena nengka yaseng sekke. Magi naseng sekke, nasaba ero agagae tappunnaiye, de yatoro okko agamae, niasenni sekke. Umpamana bolaiki ulaweng, menurutna ulamate, 25 gerang, tapassuni tu sekke'na. 2,5%. Ko de tapassui, alena massu, karena itu wajib. Pasti massu itu sekke'e. Ko tanai dipassu, alena massu. Wedding massu melalui rumah sakit, wedding massu malasaki, wedding massu dan lain-lainnya. Pasti massu ero sekke'e. Jadi tapassu memang sebelum massu. Iyako gaba 600 kilo lebih, 652 kalau saya tidak salah. Ipassu 2,5%. Untuk kegero diutamakan untuk fakir miskin. Meagero sekke untuk menanggulangi orang miskin, orang fakir miskin. Jadi itu make tauwe me pateddeng kemiskinan, dule teddengnge. Harus seimbang itu miskin dan kaya. Cuma Islam mengajarkan menanggulangi, bukan menghilangkan, menanggulangi. Jero to sogie, nakanne sekke'na, ero waramparanna tapassing 2,5%. Arua golongan meleng, tapi ko zakat, sebab itu zakat ada dua, zakat fitrah, zakat mal. Zakat fitrah khusus orang fakir miskin. Aka pekkuni pogau sarae? Engka tawana napake untuk mabbagiangngi ero sekke'e. Zakat mal untuk delapan golongan, tapi diutamakan fakir miskin. Supaya aja napake ri tauwe. Leibantui, elengi werra, elengi anre, ipassikole anakna, barekkomengngi ero anakna aja namaperrisi. Itu tujuan. Jaga perbedaanna ero zakat dengan sedekah. Zakat itu wajib, sedekah itu sunat. Je sekke wajib, ko de nassu, ko de tapassui, alena massu. Mega kejadian tu. Paggalung, de napassu sekke'na, kepassing tama. Aga passingna Puang Allah Ta'ala, wedding melalui balao, cella pance, dan lain-lainnya. Pasti masuk. Mapa ko tapassu memang ni, salamaki. Ko de tapassui, madosaki, tapi tettai massu. Na ko alena massu, narenre mana sibuanna. Wedding mi 2,5% wedding massu, mancaji 50%, bahkan wedding 100% massu. Ya, makanya itu hati-hati, karena ini wajib. De nassu. Aja to makkeda, "Assele keringaku je, bosi-bosi lo, tangessu lo kae, maneng kasi meng sistor." Siaga mero tabbere 2,5%. Ko 1 juta dita, berarti 25 sebbu tabbereng. Na siaga nalengi Puang Allah Ta'ala. Siddi na bajjo lerekeng nalengi Puang Allah Ta'ala. Yero udara yang kita hirup. Menurut ahli kesehatan, 11.000 liter udara yang kita hirup dalam 24 jam. 11 liter. Lalenna ero 11 liter udara yang kita hirup tiap hari, 20% oksigen. Jeko 20% oksigen, berarti 2.200 liter oksigen yang kita hirup tiap hari. Takkutanang rero oksigen, siallina siliter. Menurut pura akkutanang 2 tahun yang lalu, sekitar 25.000. Irekeng 25 sebbu. 25 sebbu silitere, na 2.200 ipake, kali nero gare. Berarti 55 juta nalengi Puang Allah Ta'ala gratis tiap hari. Naiya sakke'e, laihitung dalam 1 tahun. Nappa ipassu 2 tomi, 2,5 tomi persen. Kaum muslimin dan muslimat yang sedang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di Baranti, masalah zakat juga pernah saya bahas. Utusan dari MUI, saya diundang untuk ceramah, engka makkutana. Karena rihlah dakwah itu tanya jawab. Nakka pekkotosi ero tau, hukunna ero tau ero de namelo passu, nasogi ji make waramparanna. De namelo passu sakke'na. Akkaena tu yaseng sekke. Taniana sekke, sekke. Itu sikong katu mega waramparanna, terri melo mopi marala itu sekkang. Ji sekke, sekke, sekkang. Sekke emi nanjurkang agamata. Ji maga tu makero, akaka itu termasuk orang-orang berdusta. Magi nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazdzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Misseng moga iyaro tauwe belle agamana. Mapa tu idi maderri, salah suretta mi belle, sijitta mi belle, sibuatta mi belle, tapi ini mendustakan agama. Misseng moga ero to belle agamana. Yaitu orang yang menghardik anak yatim, naccorobang anak yatinge. De namigami sinyawanna lokko anak yatinge. Termasuk itu mengganggu janda itu termasuk menghardik anak yatim. To makero berarti dia dusta sama agamanya. Ini ke mabbelle lokko agamana itu tidak menganjurkan memberi makan kepada orang miskin. Ya, alhamdulillah, tettong ari lo taiye, sampaikangi, menganjurkan, berekomeng appanreki lokko to maperri. Tepassu sekketta. Ko mapassu sekkaki berarti orang miskin mau dikasih makan. Ko de tapassui berarti kita termasuk mendustakan agama. I Puang Allah Ta'ala poi. Idi lagi nabelle tau macaiki. Ini mendustakan agama. Makanya itu pada malam hari ini, iyo nakanne ele warampara pole ri Puang Allah Ta'ala passu lalui. Ko de tapassu alena massu. De tarugi ko tapassu, bahkan natambangangi Puang Allah Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko musukkuruki nikmat yang ke oleh ko nasa Puang Allah Ta'ala, utambangakko. Niga to sukkuru itu to mapassu sekka. Pasti tambangang. Sebaliknya, ko de musukkuruki, nikmat tu amat sangat pedih nasa Puang Allah Ta'ala. Ina tu madarringka abalak, lasuang ako mai. Jadi, perlu kita resapi, perlu irenungkan. Makkedaro Puang Allah Ta'ala naciptakangi, Kita ini dilahirkan dari lubang, mati masuk lubang. Di antara lubang dengan lubang, jangan sekali-kali gali lubang, tutup lubang, tetapi dipakai untuk beribadah, mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Aqimus shalah wa atuz zakah, tettongi sempajammu, passui sekke'mu. Berarti kita ini wajib. Yang kedua, sedekah. Sedekah itu sunat. Tapi pabbura. Biasa to ero ko engka bali bolata maperri maga, biasa de' nitarima hajjitta. Ko engka to lo hajji nengka to maperri, de' engka napanre, de' nitorobangngi. Jangan harap mendapatkan haji mabrur. Amo ulamaki. Pangka siddi kisah Abdullah bin Mubarak, ulama, laowi haji, ero lona haji, selesai laksanakan ibadah haji, elo istirahat, liu-liu sehingga matinroi. Lalenna tinrona katulu-tului. Engka malaeka nita pole langie turung. Sipabbicara padanna malaeka, ero malaeka pertama makkutana, "Nakasiaga tau engka mituki ibadah haji kue?" Makkeda ero malaeka kedua, "Naka sekitar 600 000." Makkutana si ero malaeka pertama, "Nakasiaga tarima hajjinna?" Makkeda ero malaeka kedua, "De'gaga tarima hajjinna siddimo." Ulamae katulu-tulu. Tinre-tinre ro ulamae laleng tinrona. Makkeda, "Rasa-rasaku kasi pole mabela, de' tarima hajjikku. Siaga tau kasi mappasipulu dui pole kamponna maka bela, de' tarima hajjinna." Makkoro makkutana, aga passabareng de' natarima hajjinna iye? Nasaba engka tau maliwasa kasi de' naulle manre, de' nagaga dinanre, de' gaga bantui. Tapi alhamdulillah, engka ero yaseng Ali Al-Muwaffaq, mappulo to mappasipulu di menre, melo menre tana marjae, melo laksanakan ibadah haji, makkoro genne dina sekitar 350 dirham, genne nero dina mena kurang, disedia mappassediani menre tana marajae. Nero benena mangidengngi, mattampu mangidengngi. Naengkani mau nasu-nasu maka kanja. Macinna ladde manre ro benena ro. Napodangngi lakkenna ka bapakna, "Losako kasi sappa ero niga nusung-nusang su ero maka lunra seddi wimmau. Ilosanga cedde." Iye kasi Ali Al-Muwaffaq, we lo sappai. Mako naruntu, ternyata ero mannasue mako ro maka kanja mawang malunra mo tauwe, ternyata cuma gubuk, gubuk reok. Pemiliknya janda, beranak enam. Jitama nero beriselleng Ali, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nakkeda ero janda ero, nakkeda, "Aga reba tu naseng saba?" Nakkeda ero naseng beneku ya, mangidang, mattampu mangidangi. Nimaui aromana nasu-nasutta e. Nasuro ka la sappai, akkeda luang sanga cedde. Jita tolong talengka si cedde beneku nanre nasau onna. Lala-lala matanna ero janda tangnga ero Ali, terri. Nakkeda taddampeng naseng Ali. Iye anre halala untuk iya sibawa anakku, tapi haram untuk iko. Nakamengka haram untuk iya, napada-pada muki selleng. Nakacocok pada-pada ki selleng. Siagani kasi essona degaga anre ko bolaku. Missi nyawaku mite anakku ennengnge. Ndije tariwemi ninu de engka nanre. Je masuka sapa, kebetulan runtu ka keledai, yare make nyarang biccu. Runtu ka nyarang koro bakke. Jeleppang male sepa ero daginna, wale balo bole onasui. Nengka upanre kasi anakku na, nateddeng ero aliwasangenna. Ero Ali Muaffaq terri. Lisu sija lo mapperri-perri lisu lokko bolana. Iyaro lisuna lokko bolana poda bene akka taddampeng amana. Iyaro anre mimmau ennang ero, edeno dianre haram yanre idi. Halala untuk aleng tapi haram untuk idi. Nakkeda mage, nakkeda engka janda koro ennengnge, iyanaro mannasu maka lunra. Halala untu alena saba maliwaseng, mettani kasi maliwaseng, naruntu bakke nyareng, nasepa ero daginna nanasuangngi anakna. Weh, maccio tu patterri ero benena Ali. Nakke aku rupa le, abbuareng kasi beppa, roti dan lain-lainnya, mbawangengngi. Iyetu dimu naseng menrekang, melo menrekang aja ale manengngi. Jadi ero anu, Ali bawani ero rotie, nabawangngi ero janda ero. Nalettu ero dina 350 dirham. Nakkeda engka naseng, meka menrekeng aji tapi parellu punaiya. Muna budangngi die 350 dirhangnge, weddingngi masagena kehidupatta, wedding nanre iko sibawa anak-anatta. Iyenaro passabareng naitarima ibadah haji naiye Abdullah ulama, nasaba purana podako, mita ko laleng tinro katulu-tulunna nasappa ero okko Damaskus, nalolongeng, nakkeda, "Oh, iye napale mampai passabareng naitarima idi ibadah hajita." Jadi kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati-hati laloki engka amma tau maperri ko sideppe bolata, keluargata, keluargata tale lalo kasi. Pa engka sahaba makkutana ko Nabitta, "Aka ya Rasulullah, amalang aga ko idi sellengnge paling makanja?" Aga naseng Nabitta, "Sebarkan salam dan beri makan." Dipassalama i tauwe, panre i tauwe. Inaro amalan yang paling bagus. Jini sedekah makanja ladde. Engka to kebetulan janda kisah, iye janda, engka to iya kisah pribadiku. Iya HP ku iye pura teddeng, taddenne. Maloli suka sappai, akko ko aje pura lepang, kame koro, sappa degaga. Sampai 4 hari, degaga, makkeda keluarga, dena je mulolong itu HP-mu tu. Nalaing tauwe. Kacau tu nala tauwe, tapi anukku mopa, yakin anukku. Nah, kapekko carana mulolongang, aka loko melli golla. Lo melli golla 2 litere, litoko teh, susu, roti. Nakama ka talo kore. Engka koro janda, ko lagadi kasi. 12 anakna, nalai matuanna dua, siddi mate berarti asarai sibawa, 10 sibawa, passaramani sibawa anakna. Nero bolana 2 meter setengah kali 3, gubuk. Kaboangi, boangeng. Purana boangeng, melo terus si banyak, yakin aka insal, engkero HP-ku. Bajanna, mattalipong ero untuk mitei, naka HP tege pa, aka iye. Jero sedekah itu bisa menyelamatkan. Tomatoakku almarhum, tempona kasi ko Pangkajene, malasai. Ina malasa balu rumah sakit, tapi engka siddi wettu malasa den jile perang. Aka, "Dok, mako bake lo rumah sakit e." Sibawa ka kasi keluarga nakkeda, "Aja na, Nak. Aja nambawa ka okone. De naulle naseng." So abingung ka, de to kasi ulle mita indokku makue, nasessareku makue taero senna. Jio podang keluarga kalau ko melli werre tellu sa. Werre tellu sa ta 5 kilo, pura melli, sappa ka to maperri boangi. Lisu ka alhamdulillah, madising indokku magala mabbicara, magala sitakkaboro. Jika engka masalah tahadapi, kembalikan ke agama. Karena agama yang menyelesaikan itu agaga masalah. Itu palisu ko agamata. Jumake kejadian dalam diri kita. Kisah-kisah malabe'e angga mubba ye makkui-kui. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ceramahku kebanyakan kisah. Pura tong ka wettu maccicil mesin cuci. Tiap bulan kita bayar. Kesiddi wettu 100 muni sebbu diku, ne cicilang ero 250. Nah, harus waja baja. De ulle pusingnge, perikantu loka masigie. Lettu ka masigie, siruntu ka engka koro kasi tau ro rajin ladde lao ri masigie. Laodi. Siruntu ka oleng 10 sebbu. Lo kurangi ro die 10 sebbu. Pura ka massempajang asara, no ka siruntu si ka La Rizal. Oleng si 10 sebbu. Naramadde ka. Lepang aku belana di Pesaranggo minum-minum kopi. Mattamangnga minung, natalipung anak, nakapa kendo kia, aku bela Pak Andi. Ka magi nakangka to sapaki, lisuna. Lisu ka akure jamakang adi 300, berarti lebih. 250 cicilangnge, iwase lenga 300. Ini sedekah. Jadi banyak kejadian pasti nalengi Puang Allah Ta'ala. Allah itu maha adil, Allah maha kaya. Jadi jangan takut. Mampe itu Puang Allah Ta'ala, nalajikangngi Puang Allah Ta'ala mappuasa ri laleng uleng Ramalang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." He sininna to mateppe, wajikka ko mappuasa. Barekkommeng, wajikka to, umma-umma maddiolo, barekkommengngi engka ko bertakwa, mitau ri Puang Allah Ta'ala. Jiko engkaki mitau ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah deta mitau maliwaseng, deta mitau kasiasi. Kokoki Puang Allah Ta'ala mitau, tapi kokoki lengnge mitau, de talolong kebahagiaan. Hidup kita ini hanya mencari kebahagiaan. Untuk mendapatkan kebahagiaan, yaitu selalu ingat kepada Allah. Bersyukur apa yang Allah berikan kepada kita. Mega ladde nalengi Puang Allah Ta'ala. Ko meki rekeng amo komputer meta pake maddeke de tulle rekeng pabberena Puang Allah Ta'ala. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perbanyaklah silaturahmi. Sedekah itu banyak, tanero bake berupa dui bawang, senyum saja itu sedekah. Pada sapo ku Ali, lo boleh, cucurita itu juga sedekah. Perbanyak silaturahmi itu sedekah. Lalo ki okko lalengnge engka batu-batu, tabbelo iri itu sedekah. Karena itu menyelamatkan. Amalan yang pertama kita itu amalkan itu assalamualaikum. Itu amalan yang kita ucapkan. Tetapi mengamalkan, bagaimana mengamalkan assalamualaikum? Salamako, saroko. Yero to passalamae, yero to le passaroe, wajib hukumnya membalas salam tersebut. Salama tokko, saro tokko. Pekko carane ro amalangnge, jadi maaf. Yero ya pabulu sanggara ka sarebba. Pekko carana mengamalkan assalamualaikum, upakanjaki kualitasna. Pekko di makanja ninu sarebbaku tauwe, pekko di makanja sanggaraku nanre tauwe. Yero to mangellie, de natawa nakkeda makkura-kurangi cedde, langsung bami nelli. Mage? Karena dia puas. Makanya orang yang beri salam itu dia puas. Kalau dia balas. Ya, ko de nabalas berarti orang itu belum puas. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kesimpulannya, di Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan kita di muka bumi ini hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah menciptakan jin dan manusia hanya untuk beribadah kepada Allah, mengabdi kepada Allah, menjalankan semua perintah Allah, menghindari larangan-larangan Allah, dan saling menasihati dalam kebenaran, dan saling menasihati dalam kesabaran. Itulah waktu yang Allah berikan kepada kita. Karena Allah berjanji, bahkan bersumpah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Demi masa, demi kesempatan, demi waktu yang Allah berikan kepada kita. Natanroangi Puang Allah Ta'ala wettu engka mogo pakkeguna ro wettue untuk mengabdi kepada Allah. Engka mogo pakkeguna ro wettue untuk perbanyak silaturahmi, mengamalkan assalamualaikum. Iya ko de tapakkeguna ro, maka kita termasuk orang-orang yang rugi di sisi Allah. Amo matanre pangkatta, amo mega dita, termasuk ke orang-orang yang rugi. Nah, de narugi itu orang-orang yang beramal soleh, saling menasihati dan saling menasihati dalam kesabaran. Itulah cara untuk mendapatkan kebenaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menyelesaikan masalah-masalah yang kita hadapi. Ko engka ki menyelesaikan masalah, insya Allah kita akan mendapatkan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sebaliknya, kalau tasalahgunakan kesempatan, jangan harap kita mendapatkan kebenaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Minallah mustawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.